ಕೋಪನ ಭಿಕ್ಖವೇ ದುಃಖಂ ಮರಿಯ ಸತ್ಯಂ ಕಥನ್ ញាតិ ញោម ស្ដាប់ ពី រឿង កថន នឹង យូរ នៅ ឆ្នាំ មុន ធ្លាប់ ស្ដាប់ ទេសនា កថន ណែ ហើយ ទេសនា កថន នេះ មិន មែន តែ មួយ នឹង ឯ ណា ក្នុង រដូវ កាល នឹង មិន ក៏ បាន ស្ដាប់ 4 10 កថន ដែរ មែន ណា ណា ស្ដាប់ តែ កថន តែ ម្ដង ប៉ះ អាត្មា អាត្មា មិន មែន កថន ណា ឥឡូវ ស្ដាប់ ពី រឿង កថន នឹង ច្រើន ឯ ស្មា សូម ធ្វើ តេស្ត បន្តិច ជាមួយ ចេះ អត់ ហើយ បើ ថា ទេស រឿយ ណា ក៏ សុំ តែ រឿង កថន ទេស គ្រេ ណា ក៏ រឿង កថន ណា បើ និយាយ ពី រៀន វា រៀន អត់ ឡើង ថ្នាក់ សោះ តដាល តដាល មែន ណា ឥឡូវ ឆ្លើយ ណា បាន ទេ សូម អនុមោទនា ចេះ ធម្ម តា សាធុ ហ្នឹង សួរ អី ក៏ មិន ចេះ ឆ្លើយ ដែរ អាត្មា ដឹង តែ ភាសា ញាតិ ញោម ទៅ ធ្វើ បុណ្យ ណា អ្វី ដែល ចេះ ច្រើន ជាង គេ គឺ សាធុ ហ្នឹង មក កំពុង ទៅ និយាយ គ្នា ស្អី ណា នៃ ណា នៃ ឲ្យ តា អាចារ្យ ស្រី តា អនុមោទនា សាធុ ប៉ុណ្ណឹង គេ និយាយ ថា ម៉េច ផង សាធុ ហ្នឹង អ្វី ដែល អ្នក និយាយ មក ហ្នឹង ប្រពៃ ហើយ ត្រឹម ត្រូវ ហើយ ល្អ ហើយ ខ្ញុំ ឯកភាព ថា វា ត្រឹម ត្រូវ ពាក្យ សាធុ ហ្នឹង មាន ន័យ ថា អញ្ចឹង ហ៎ ហើយ ជិប បំ អាឡ័យ ទៅ និយាយ គ្នា ចុះ ឡើង ចុះ ឡើង ចុះ ឡើង ដល់ គេ ថា អនុមោទនា សាធុ អញ្ចឹង អី ផង ហ្នឹង ញាតិ ញោម ឥឡូវ ធ្វើ តេស្ត បន្តិច សិន កថន តើ កថន គេ ធ្វើ ឲ្យ នរ ណា ឆ្លើយ កថន គេ ធ្វើ ឲ្យ នរ ណា បាន យាយ អាត្មា បច្ចៈ ឲ្យ បច្ចៈ ទៀត ឆ្នាំ នេះ អាត្មា បច្ចៈ តែ រឿង ហ្នឹង ដោយ សារ អី ដោយ សារ ញាតិ ញោម យល់ ខុស ច្រើន ពេក កថន គេ ធ្វើ ឲ្យ នរ ណា គឺ ធ្វើ ប្រកេន ប្រសង ហើយ ដែល ហៅ ថា សង ក្នុង ទី នេះ ជា សាមណេរ ឬ ក៏ ជា ភិក្ខុ សាមណេរ ឬ ក៏ ជា ភិក្ខុ នឹង ហ่า ភិក្ខុ សង ហើយ ភិក្ខុ នឹង បើ មិន បាន ចាំ វស្សា ទទួល កថន បាន ទេ ចាំ វស្សា តែ ដាច់ វស្សា ទទួល កថន បាន ទេ អត់ បាន ទេ ចុះ បើ វត្ត មួយ នឹង អត់ មាន ប្រសង ហើយ កថន កើត ទេ ម្ដង ទៀត វត្ត មួយ នឹង អត់ មាន ប្រសង គង់ ចាំ វស្សា ធ្វើ កថន បាន ទេ ហើយ កថន ទៅ កើត ទេ ច្បាស់ អត់ ច្បាស់ ជន្នេះ អត់ មត់ នឹង អត់ ច្បាស់ ទេ ហេ សួរ ម្ដង ទៀត តើ កថន គេ វេ ថ្វាយ អ្នក ណា ប្រាប់ ហើយ អី នឹង អត់ ដល់ ឆ្លើយ តដែល នោះ ញាតិ ញោម មិន ក៏ អត់ ខ្វល់ ជាមួយ អាស្មា សោះ ទេ កថន គេ វេ ថ្វាយ អ្នក ណា នឹង ឆ្លើយ ទាំង អស់ គ្នា មួយ មើល ថ្វាយ អ្នក ណា នឹង ឆ្លើយ ច្រើន ណាស់ បាន គេ ស្ដាប់ តាម វិសុ ទៅ គេ ថា អូ អ្នក ដំ ដៃ ចេះ ណា ឯ ទៅ សួរ អត់ ឆ្លើយ ក៏ ថា អូ អ្នក ដំ ដៃ យ៉ាប់ ហ្មង សួរ ទៅ គ្មាន ណា ឆ្លើយ រួច សោះ សួរ ម្ដង ទៀត តើ កថន វេ ថ្វាយ អ្នក ណា នឹង ល្បី ឲ្យ ប៉ណ្ណេះ ឆ្លើយ អញ្ចឹង ប្រសង នឹង ជា អ្នក បួស ឬ ក៏ ជា កុហក ប្រសង នឹង ជា អ្នក បួស ឬ ក៏ ជា កុហក នឹង ឯង បួស ជា ភិក្ខុ អញ្ចឹង ណា បួស ជា ភិក្ខុ នឹង ហើយ បើ អត់ ចាំ ប្រសា នៅ នឹង វត្ត នុង ទេ តើ មាន សិទ្ធិ ទទួល កថន នឹង អត់ មាន សិទ្ធិ ទទួល អត់ អត់ ទេ ចាំ វស្សា ហើយ តែ ដាច់ វស្សា មាន សិទ្ធិ ទទួល កថន នឹង អត់ មាន អត់ នៅ តែ មាន អ្នក អត់ ឆ្លើយ នឹង ម៉េច យល់ រឿង កថន មក វិញ ស្មា ប្រមូល រឿង កថន វិញ អញ្ចឹង ភិក្ខុ សង្ឃ ដែល មាន សិទ្ធិ ទទួល កថន បួស ជា ភិក្ខុ ចាំ វស្សា មិន ដាច់ ហើយ មិន ដាច់ នឹង មិន មែន បាន ន័យ ថា ទល់ តែ គ្រប់ 30 ថ្ងៃ 3 ខែ នោះ ទេ លោក អាច ចេញ ទៅ បាន តែ ទៅ ដោយ សតហៈ មាន កិច្ច លោក ឈឺ ញោម ឈឺ អី ចឹង បាន បាន យក ខ្មែរ ចង់ បញ្ជាក់ អញ្ចឹង ឲ្យ ញាតិ ញោម យល់ ឥឡូវ រឿង ប្រសង នេះ ឯង ព្រះអង្គ ឲ្យ ឈ្មោះ ថា ជា មូល របស់ កថន ដូច ដើម ឈើ អញ្ចឹង ដើម ឈើ អ្វី ដែល សំខាន់ ទុក ឲ្យ វា នឹង ឬ ក៏ បឺត ជីវ ជាតិ ចិញ្ចឹម នៅ ដើម ឈើ នឹង គឺ ឫស គល់ របស់ វា ឫស របស់ វា មាន តួនាទី បណ្ដោះ
nó đam mê căn thể thông tự thông tự chứng sờ mà vĩnh ở đăng thá rứ rô bọc cả thân mu rô bọc cả thân cứ bờ sòng bao ớt bờ sòng thế phơi cả thân ớt cả thế giờ lấy nè chẳng ban nơi chụp con nơi ấy đo ớt bờ sòng nè bùa đôi dương chẳng kia phơi cả thân ớt cả thế phơi mấy cát bùa vật thọ rô bọc cả thân say sbóng chỉ vô sòng cả đây cái áo phi vật thọ tặng bay nó mình men vật thọ rồi bỏ cả thân đi bao vật thọ cả thân chẳng đâu kịp bùa ắt liệt bằng chịu vô thơ cả thân mày cả lỡ mà tì hò mùi tì hò tha nhiệt nhóm thôi chụp bùa vật sáng để cùng chăm vật xa cho tì hò tha bọn ắt tan bờ đẹp đẹp biển vật bút á bọn nơi cùng thua là miền nơi ta nhiệt nhóm vô cả thân nó từ quê bờ kênh vật sáng được từ quê bờ kênh vật bút ế bọn màu món á vật bút màu men tên món á tì hò nè ta cả thân nó bờ kênh vật sáng vật bà sát nâng đưa cơ bà kênh bà phút sân tam phất bà phút ất trư ca cả thần đê bà phút ất trư ca cả thần đê hay đây bà phút ất miên sạc hạ bọt tê ca đại ôi bà sông tự tù cả thần đâm bây ạ nô cửu ôi bà sông rùi chăm phí ạ bạch pram con ạ bạch pram mục chúc bà phút ất miên ạ bạch phong vô ạ đi sông cả thần phở ấy hả nhớ ព្រះពុទ្ធអត់មានអបាត់ផងយកកឋិនធ្វើអីអញ្ចឹងហើយបានអាត្មាចង់សង្កត់ឲ្យសង្កត់ទៀតឥឡូវនេះគឺកំពុងយល់ច្រឡំនោះនាំគ្នាទៅវេកឋិនថ្វាយព្រះពុទ្ធណោះកលែងខ្លះណោះកលែងខ្លះណោះដែលលឿតមិនធំលឺសង្ស័យទៅទៀតផងសង្ស័យទៅទៀតផងសង្ស័យណាថាទោះបីព្រះពុទ្ធនៅក៏ព្រះពុទ្ធអត់ទទួលកឋិនដែរពីព្រោះព្រះពុទ្ធអត់មានសិក្ខាបទទេ ព្រះពុទ្ធអត់មានវិន័យទេព្រះពុទ្ធក៏គ្មានទទួលអានិសង្កឋិនដែរយល់អត់យល់ហើយណាហើយឥឡូវនេះព្រះពុទ្ធអត់នៅផុសសោះមានតែព្រះពុទ្ធស៊ីម៉ងហ្នឹងគេយកទៅថ្វាយដូចគេថាព្រះពុទ្ធនឹងក្រុមកាត់ពលឹងព្រះពុទ្ធមកឲ្យបោកអីក៏បោកយ៉ាងនេះហើយចុះអាត្មាមិនទៅស្អប់អ្នកបោកអីទេមើលមុខយាយយាយអាត្មាថាសំតែគេបោកហើយទេសនាទីណា អាត្មាស្ដាប់វីដេអូគេបង្ហោះណាព្រះបច្ចេកពុទ្ធហើយព្រះបច្ចេកពុទ្ធឯណាត្រូវការកឋិនព្រះបច្ចេកពុទ្ធមាននៅពេលដែលអត់មានពុទ្ធសាសនាហើយមានវិន័យណាព្រះបច្ចេកពុទ្ធនឹងត្រាស់ដឹងតែឯងណាឯងហ្នឹងមានសាវេអណានឹងបកកើតកឋិនកឋិនជាកវិន័យវិន័យសម្រាប់ព្រះសង្ឃពុទ្ធព្រះបច្ចេកពុទ្ធអត់មានវិន័យទេបើអត់វិន័យកឋិនក៏អត់មានដូចគ្នាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងណាលេងអឺអស់លេង แล้วทำไมปตอตัวเตี้ยเย็นโยมอ่ะสงสัยตัวอะไรนั่งเฉินนั่นมันเลยจองชลายมัวทำไมนั่งเย็นโยมเอ้ยให้ชื่อตนนั่งอ่ะเหมือนชื่อธรรมดาทีชื่อประกับมุกหม้อให้อรัตเนียโดยอรัตเนียมบนโลกเตี้ยจังอ้อยเกิดมีนปัญญาปัญญาใสสนับอดเกิดพอนั่ง ស្ដាប់ដែលមានបញ្ញាគឺស្ដាប់គិតបញ្ញាកើតដែលហេតុ3សោតមយៈបញ្ញាកើតពីការស្ដាប់ស្ដាប់ហើយចូលមកទី2ចន្តាមយៈបញ្ញាគិតពិចារណាថាវាត្រូវអត់ហើយដើម្បីឲ្យគិតថាត្រូវធោដែលគេនិយាយនឹងត្រូវឲ្យខុសព្រះអង្គផ្ដាំអញ្ចេះព្រះអង្គផ្ដាំថាមនាលពិខុទាំងឡាយអ្នកស្ដាប់អ្នកណាក៏ដោយកុំតន់ជឿកុំតន់ត្រេកអរត្រូវយកមកទៀងទាត់នឹងធោវិន័យសិនត្រូវយកមកទាត់ទៀងទាត់នឹងធោវិន័យសិន តើវាសំអត់វាត្រូវនឹងធោវិន័យអត់បើត្រូវចាំយកថានឹងតថាគតសំដែងមែនតែបើវាអត់មាននៅឃើញនៅក្នុងធោវិន័យទេវាអត់សំហេតុផលទេអ្នកត្រូវដឹងថានឹងនោះនិយាយខ្លួនឯងទេអញ្ចឹងបងប្រាប់អញ្ចឹងទោះបីអ្នកនឹងធ្លាប់ស្ដាប់ផ្ទាល់ពីតថាគតក៏ដោយទោះបីអ្នកនឹងល្បីថាជាអ្នកត្រួតត្រងបីដកនឹងអត្តថាក៏ដោយទោះបីអ្នកនឹងល្បីថាបួសតាំងពីក្មេងដល់ចាស់ក៏ដោយអ្នកត្រូវតែគិតពិចារណាសិន ปั้นมาเมื่อเนี่ยสนับอดเกิดพอนั่งบ้านใส่การปัญญาบ้านสนับอดเกิดอดการปัญญาเต้สนับเนี่ยระบายเต้ปัญญาโยปนังมันเข้าปีสวาเต้สวาคือปังเรียนโดยเล่นปาฮีมันยังไอวิโยตัวสมได้เนื้อเลอะชะยังถือสวาไอกระเจ๊ไอเจ๊แม่เจ๊ใส่เวียมมเจ๊ปนังเถอะตะบองเฉาะดังมันดองเอาเธอข้องนั่งวิมันเจ๊ไอเวียตมไรรอมตมไรไอถือตมไรไอเจ๊ไอเจ๊แม่มมเจ๊ปนังอะ ตะบองฉ่อมดังมาดองเอ้ยแล้วเอาไปตะเธอเรื่องใสบ่เจ๊บ่าญาติโยมสดับปีนะนะชื่อบ้านปนังโยบ้านปนังอดการปัญญาเด้
hiền sẽ đáp kết bị cha ná lúc ấy tê khó hiền bạch chăng nâng bàn cạp bạch nhà à thầm ai cái đó thầm ai tê cái đó để cả ná đôi mình vô chăng ấy lang mong nâng bàn khla hàn dương trong chê mình lang mong bạch chăng vô chân vô chân ấy thế cả là anh đây mình sẽ rõp cứ trâu tê hiền bỏ chăng tớ xung cung dương đi chùm ra ơn bà thầy ôi tớ nẹ đất nông bạch tớ xung cung thua đi xung cung nó vô bay cái đôi xung cung bạch tê chết cái đôi ôi tớ mê khôn anh dây mít dây chăng dương mơ mơ miên xây cho khôn anh vô đắng quyền mến chi vị chi khôn anh vô lẽ nâng à đức nhận vô bài hỏi ngay chăng bà mê bạn dây ế ớ ế ớ à cô nó thử ế ớ ế ớ dây tam ai bà thầm mê bạn nâng dây tông ấy dây chăng vượt đức chi ọt miên à cầm nước khôn anh gió nè riêng tây na tập bóng chăng đấy bà thầm là bay nà nà tây mấy từng đọ tạ hông từng chinh chó lúc thức đôi khi nha đợt thầm tập bóng chăng đấy xa đập hiệp bà thầm vô tư vừa rốt luôn ai ọt khơi ca này dây ơ kê đốt chùm lon cầm nít bọ kê từng sông chăng á đôi khi mai dân tự riêng nó bò ra tê hình chẳng mà vĩnh phải áp tật khả ai nâng ở vô tà sài bọ kê nâng vô mà thơ thà riêng biếp ní ọt chè tê riêng mà bầm bồn sừng công mê riêng là biếp nâng khá tự riêng bị thay mà vĩnh à thay thơ mấy thơ chăng thay kì riêng bị dương tại vô tà thơ sọc kê kì ở thơ đôi dương kì thơ dị bọ kê vô lẽ thay kì vô bọ dương tổng ọ nhìn vô mơ chăng à vấy đi cầm nít kì đi chùm ràn thà khôi có khôi cho vấn tế còn thà kì thơ rõ hốt đọc lại chìa rõ bọ kê ôi bì phục lúc xoan thà bọ thay kì vô từng tức đầy dường sắc xa bọ xa mơ kì vô từng tức đầy dường kì vô từng chôn chiết dường khám ai xa rinh nọ rõ hốt đọc khám ai xa rinh phụm đạc luôn anh thà chì thay ọ tử hơi khám ai xa rinh bằng hành tôi bì phục lúc mên đại phép kì thà khám ai nè đôi tu con môi đầy lọc bay kì hào tạc cành chạy chung cùng họ bê tư chụp bọ tế mên đại thạc luôn anh khám ai nè thà thay ấy nâng nhưng kì vô rồi bỏ dưỡng á đại kì chân là chiên dưỡng kì vô hai tự thôi chìa bỏ kì tiếng là xó xa chân đây mơ thấy mình sẽ xây dựa điên không ai tại kì vô tự kè chân này kè chân này chân chìa bỏ thầy anh vinh bởi cho vô bỏ kê từng ách từng nôn vô hai nâu chìa bỏ kê tầm mòn chung cao mình bỏ kê bỏ ai xó nâng oi lộn tích xó bỏ bà răng ý còn đi xó được chân vậy ý còn đi xó được bà răng vậy chạy chân nào chạy nào lộn sẽ chạy bà răng tiếp chẳng nào tiếp nào lo sợ tiếp răng à không phải sao ổn đúng không mấy thật bạn sẽ đi chùm ra hơn họ mơ mơ sừng cung thuộc bọn mình à cha không phải thọc thọc bà cha chân mới thay mòn mấy thật à cha không mau chứ à cha không mau không phải à cha vô kia với những gì bị sô thô tăng phim toàn ngọt nâng ơi dừng mơ mơ bình nam mà bằng áp luôn anh thả khăm ai luôn anh đang bằng áp luôn anh nẹ miền côn phật bạc cọt đang ấp đằng đề à cha để miền côn phật bạc cọt nó cứ à cha để chui sâu thua tăng pin toàn ngọt nữa nâng à ôi cọt miền ở rong là o môn slap ấy đôi bị chun cọt từ than xua chẳng mở họ ngọt hay nâng nuôi diêm khăm ao tiết tự tài mà pan nâng ơi cọ sợ là thoa mía cọ sợ là sốt lốt lốt đào từ khăm ao nâng vào châu hài bị mơn hết tận năm đấy buồn mờn riêu anh quân có đặt cái nát so mà đông nóng đòi cha chân nó cứ tụng mệnh đây đâu mà plate pi rồi đồ la chẳng men ọt chẳng men ọt nhưng mà ngạn na năm năm khnếp bằng áp bằng thọc chiết khuôn này chỉ dám khăm ai nó lột tam phong người ban lôi để thấy chua nè mọc bốn nâng lên tăng vì phật đó ngay thoáng lên lên mà ta lên chỉ dám ấy nữa đó mong sai chân môn lột mục tiền tích hà sập đồn la mà rồi đồn la pi rồi đồn la không yên ấy có thọc mê bỏ khám ai đấy chứ chung không nè nè nông nè bình thọc nhìn nhau mà sập từ bái ấy nâng à ôi tật style bỏ kê cứ thả lôi mà tập bốn mai chân dây đường ấy anh bay đòn nè chân dây thì đường cả thân phơi oi nè na xua mà đòn tiệt anh lỡ à về dân phơi cả thân propốt mau men tên propốt cung đâu khẳng nóc mà ông anh miền rượu mây cục vàng hay bà xóm cung đâu khẳng nè ta nhận nhung về cả thân oi bị na tha tam mà tham ái rồi mình men tha tam thì tha tam có bán bên này vô lần chân đây chẳng nè đôi chia của phật sầm đại thà ạ nịch chăng vì mình tiên đời dân như dây tha thô tặng lại mình tiên đôi bọn phân số thì dân vô lần chân ớt vô lần chân chậm dần gì đôi dân tha tập thân thầu vi chụp cua sống để tha ta mặt má phân số vô lần chân ớt
thầy vô làm chứng bị buộc phỏng anh này nhát ao bị sáng mến ao cái thôi chấm buộc phỏng ấy bây thầy thôi chấm buộc sáng tụ bây vô bậc kinh phỏng có phỏng ở từ tuổi đại vô lấy ban chỉ khi nhom về chấm buộc sáng chỉ ba không chết đó buộc phỏng anh này nhát cả thân đang ao bị sáng tại bậc phật nhom ai bậc kinh ai xây cầu bị cả thân nhưng vô chỉ vô tụ bậc kinh phỏng chỉ chơi bạc tiền nhưng vô chát vô chừng hành tụ bậc kinh phỏng tử bậc kinh bậc sáng ấy bậc kinh phỏng đó bậc kinh phỏng muốn có ban đấy ban mến cả thân này khơi bậc phật nâng nâng ta trở về cái thân phai bậc phật rước cái về phai bậc sáng thà về phai bậc sáng chế trong ôi bậc ông muốn thà ôi ấy muốn ôi tới về chẹt lại chừng mười bậc ông bậc kiên chừng hai muốn tới ta cái thân trong về chừng phước sáng chế ba chừng mỏ bởi vô phần nâng á phải khai khai bọc lại bà này ta mau pi mình vô là tận nâng á chừng á kê bọc dương bàn mình men mau pi kê phù cài bọc tì mau pi dương chào phải phút mình men từ phần riêng ôi ôi chun bọc ra tì cứ phần riêng ôi bò đi sát bọc bậc ông nâng khăng ôi phút bò rì sát nâng khăn kì bọc lên bàn đôi khi nên nâng phỏng mình mên phần riêng mình nút ôi tụ tục chú tục liên tục cầm đào thằng ngày đi cứ phỏng phần riêng đôi chiếc phần riêng ôi mình nút chắc phương tiền nợ cái đào tớ bàn ngữ nà tụ bà tụ cái đào mấy cho tớ nâng nông tia phần riêng tớ phỏng tia hơi chết à lớt mà lựa tia hò mùi tiệt mình nút ôi cha mình nè ở phần riêng mà nuôi ở chết phơi tiền nữa đó, thật mà nuôi sao mày bị đau mà chết phơi tiền chứ nữa, miên rất bậc kè, bông mây trong pleieng, pra rất bằng pleieng, mình nói thật tức mà nuôi, hãy bông mây cho chút, túc chút của mọi màu, bởi vì cái đau phết túc cái đau của mọi màu, mà nuôi mà nẹt tiết ở chết đấy, tại ở chết vị trí năng nghề, đá phần riêng mà nuôi ở chết phơi tiền đâu được luôn này, ta mà nuôi pin mui na sầm khăn chuyện, cứ phần riêng ở chết phơi tiền đâu được luôn này, pin pro mà nuôi khăn bậc kè mấy cái đó cuồng thằng ngon ấy, nhớ lấy. Tôi bay mà nuôi nâng miên rất băng phliêng băng ngay mên tên cả đôi cung ta ngọt tê, ta ngọt mẹ nạ băng tiết chẳng bao phần riêng mà nuôi ở chạy phương tiết nấu còn sắp sắp tấu dưỡng chạy phương tiết bạc đôi bây giờ mà xa phút chẳng bây ông ọt bán đau phần riêng ở chục nẹ bọc ấy phù mà nước xa mày nà có miên nẹ bọc đây tế bây ông phần riêng cần lứa ai mà nước khăn kì bọc lên bàn ôi miên khuôn ai chỉ tí bừng vô lễ vô là công khăn cái bọc nó cũng nằm cái chê ấy đôi thơm ạ bỏ hoa tam phê chân vô xoan ra cho mùi thơm ạ cái mùi ấy ta cái chục thơ hơi và lúc chênh vô một tí đấy cái thân cứ về ôi bỏ bụt tại bây giờ chú bác chư ớt ớt đấy là thơm ạ khả nạ đạn tham mình mên trâm tay mình chục tê khăn chân môn tiết mà mình chê gọt tê khả nạ khơi từng vớt mà khả nạ tha bẩn đừng dưới bình nạ khẩm mân nó chê sát ách cú út thắc cũng khăn kê lại thắc cũng khăn kê lại cú thà với sống ta cái bọc chân ấy dây dù hay dây phép ca bất khăn là thầm tiết phóng đó là chanh bọc kế bạn đang phẳng nẹ khá nâu gặp bông chám gọt tha tự tinh phía sất ở khnai tan sất ở chai cạch sất ở dây dây á ná chung có lòng ấy gọt bằng hành tức là chuốc chiên thơ phía nông bình có tháng chung có lòng sẽ chị ăn cô nè gọt nẹ thơ nè đọc về lụa dây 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 cái sất ở dây chai cạch sất ở dây dây chung có lòng dây nà nó có thể sẽ nâng trong đẹp phương nâng lụa mùi phi bay đồ la nâng đó là cái vô tôi lụa dây dây với mùi phi bay rồi đồ la pram rồi đồ la dây chăng mưu nẹ nâng cũng không khăn à ta mà đi nâng dây phần thà sắp chặt đây khăn cho bởi mình dây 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 mạch đăng hay phần nâng ấy mà tháng bật đăng ta kì có họ kì bọc ra chăng mấy cùng nông khăn mô rô rương mau đâm mấy cùng ở kì bọc nước to từ tiên có thấu khắc kì nó cái này các bạn còn đang đây không bị bảo ban hay bọn mình đang tăng luôn thôi bây giờ đang mốc ở vườn sa tinh riêng ở vườn sừng hà tinh cái vùng khoan đấy mốc ở chỗ bôi bôi thì bây giờ na chăng mà hai bờ đây sự lệ cận nã của ông Sam Sopi và cá nhân nhau bờ này bao đang bao cái tận đồn tinh còn tham thái đấy bọc giáp mơ thấy chưa đấy hay tôi thấy mà mình thân này bọc đấy anh ta dây dây xóm ta cái bọc cái thân đang xây à lúc cái tôi phải là cái thân phải là ao ý nè nhìn nhau mà ở lớp bậc kỳ năm từ hai quê thoại bậc phút quê thoại bậc anh vô tao đẹp mấy bạn ọt mấy khai ở thầm ác khấn ấy nè của lô không tê hơi và anh mình phụng phơ tam lô khai lô khấn mấy anh chăng ấy vô lực luôn anh đăng thật đông hai cập thân nó cao tỷ ấy chăng nè vô lễ vô lực chọp ấy ได้บ้านรู้การซอยอารมณ์ซอยอารมณ์ยึดมันต่อได้ตั้งแต่สกุลการมันซอยอารมณ์ในยามใดนั่นเองเตี้ยทอสิ่งที่สกุลการซอยอารมณ์นั้นโดยยึดมันหมด